Tov buangh mbuo mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi yie taux naaiv ndiev naaiv, taux naaiv dauh Janx-Guc naaiv ganh ninh maaiz norm jauv nzuonx biauv zengx mbiauz, zorqv mbiauz nor. Naaiv yie mbiauz naaiv ninh zungv zieqv duqv i buo norm aqv. Naaiv se mv deix ziouc maaih i buo norm yie naaiv mbuox naaiv. Norm ninh jangx ninh zinh dorng zoux gau mv gaengh nangh ziangx, mbaeqc yie taux naaiv heuc ninh borqv naaiv norm nor, mbaeqc yie heuc ninh borqv ndaauv. Ga'naaiv không, cháu quay này để cho người nước ngoài họ xem là mình làm cái này nó hay như thế nào ấy. Yie mbuo norm jauv naaiv se, yie zoux naaiv ndaauv 60 buonc aqv. Mbaeqc yie haiz mv gaengh gaux nongh, mbaeqc yie hnangv aengx borqv thêm, borqv ndaauv diqv dien, bun ninh ndaauv 70 buonc nyungc. Mbaeqc zungv dorh mbuo mingh, dorh mingh wuov suang mbuo zengx mbiauz yaac youh hec nor. Bà có biết nghe không? Biết một tí đấy nhỉ? Biết. Không biết nói. Nè, bà thêm thế này nè, một lố nè, thêm thế này nè. Mbuo mienh zorqv buatc aqv, naaiv guc ninh zieqv daaih se nor. Đấy, cứ làm lố như bé bé như thế thì cá nó, cá bống thôi, bây giờ kiểu cá to nó không còn đấy. Toàn cá bé thôi. Hôm nay làm, ngày mai, ngày kia thì được. Ngày kia à? Ừ. Ngày kia không được, ngày kia không được rồi. Ừ. Bà năm nay được mấy tuổi rồi? Ôi, bà già lắm rồi. Không nhớ được cái gì nữa. Chả Không nhớ à? được cái gì. Chắc được 80 chứ? Hay là chưa được? Được rồi. Ừ. Được tiền lương hưu người già được lâu rồi mà. Đấy, cháu quay thế này xem mọi người. Hnangv mienh muoz naaiv oc, mbuo buatc naaiv hnangv mbuo oix nor taux laaix mbuo taux naaiv janx nyei guc nyei biauv. Cháu không phải người ở đâu, ở Nam Cang đồ. Cháu ở Nam Cang thôi mà. Ừ. Ở Nam Cang không biết bà thế. Cháu biết bà Đan nhưng mà không biết là tên bà thôi. Bà mẹ Xí. Ừ. Mẹ Xí Xìn đấy á? À, ừ. À, thế à? Mẹ Xí. Mẹ Xí với mẹ Xìn à? Ừ. Dongh naaiv se ndiev maengc mba'saaih oc. Yie mbuo nyei biauv aengx yiem naaiv nyuoz bung, naaiv ndiev bung aengx gauh fatv deix. Naaiv daaih taux naaiv dorc liuz se daaih taux yie mbuo wuov. Naaiv ndiev janx ei nyei biauv naaiv hnangv nor. Naaiv deix, naaiv norm ndiuh dorn, naaiv biauv hlo se naaiv maaih bung, naaiv bung ninh zouv nyanc hnangv nor. Naaiv guc ninh zungv daaih guc aqv nor, ninh gorngv daaih ninh zungv duqv 80 aqv nor. Nhà mắt bà vẫn sáng nhỉ? Ừ, sáng này mà. Già rồi mà. Nếu mà bà thêm thế này thì phải thêm tiền cho bà. Ừ. Thêm bao nhiêu cái này bà? Hả? Thêm bao nhiêu? Thêm 30. Cái này ngày trước cháu mua thì 50.000 thôi mà. Trước thì 50.000 đâu mà giờ người ta không bán 50.000 rồi. Ừ. Thành phố cũng bán 100, 100 hết. Chỗ nào cũng bán 100 hết. Chế độ dốc cũng có nhưng mà xa quá. Nó dốc cũng bán 100 đâu. Đâu người ta cũng bán 100 hết. Naaiv jangv wuov guc ninh gorngv se yietc norm jauv naaiv se 100.000, ninh borqv ndaauv mbaeqc mbiev deix ninh phải. Mấy hôm cháu đến bảo bà Đan cái bé bé. Là bé bé thôi. Đi mang đi lễ trên rừng bắt cá. Bé bé bằng này cũng nằm càng có một người. Con nó khóc lấy. Bà Đan cho hay mà bé bằng này thôi, dài bằng này. Kiểu là bé bé đi rừng bắt này, không cần mang to nặng này. Ừ, xong nó về, vừa về lấy đi mà, hôm kia vừa về lấy thì mà. Mà cái bé bé chắc 50.000 thôi nhỉ? Nó ngắn ngắn thôi mà. Nó vừa lấy đi thôi mà. Nó bảo con nó đòi lấy. Bé nhưng cũng phải dài một tí đấy nhỉ? Cũng phải dài, không dài đâu, ngắn thôi. 50, 60, 50, 60 phân. Thế naaiv guc ninh zoux yaac liouh gorx aqv, ninh yietv mv zuqc mangc, yietv nzopv jienv yietv baeng dorh aqv. Chụp bà. Không, cháu bảo là bà lại làm giỏi quá, kiểu là không cần nhìn là xiên vào sau là kéo ra thì nó lại thành rồi ấy. Kiểu cháu quay như này thì bên, cháu có người quen ở bên Mỹ ấy. Cũng là người Dao, họ cũng thích xem mình ở trên này. Lấy cái này đi bán cho nó đồ. Xa quá nè. Không mang được đi nè. Buôn đi bán cho nó đi. Xa quá. Nó đi máy bay mà. Bà chưa thấy cháu được một lần nào. Cháu nằm càng ai bà cũng thấy hết. Làm sao bà thấy được hết được? Ở đây có mấy trăm người mà. Thấy chứ ai cũng về lấy bà hết đủ. Cháu đi qua ngoài kia rồi mới nhớ là ngày trước đi qua đây thấy bà với lại đầy đá này. Xong cháu mới quay lại. Người khác ai cũng về đây lấy hết. Nằm càng toàn lấy cùng bà hết. Cháu bà không thấy lần nào đâu. Naaiv se guqc ninh yaac zieqv, ninh yaac hnangv mbuo mienh mbuo zieqv mungz, zieqv mbuo mienh mbuo zieqv jauv aqv. Hnangv mbuo mienh mbuo zieqv se mbuo zorqv daaih ndiuc jienv naaiv gu'nguaaic naaiv nor, mbuo buqc jienv hei heng sai sai njiec mbuo yiem ga'ndiev zieqv. Naaiv guqc naaiv ninh zieqv ninh zorqv zorc ndamv jienv nor, baeng faaux naaiv nor. Naaiv gorngv se duqv baeqc yaah, ninh yaac haih zoux nor. Bà ơi, cái ngắn ngắn này cũng đạp như này hay là treo lên? Hả? Bảo cái ngắn ngắn như thế này này cũng đạp như thế này hay là treo lên? Treo đi mà, cái này cũng treo đi mà. Guqc ninh gorngv se hnangv naaiv nangv hnangv naaiv nor waeqv, mbuo yaac ndiuc faaux naaiv hnangv nor. Maiv zanc naaiv ndaauv hnangv nor waeqv nyei, yaac mv zuqc ndiuc aqv ninh mbuo. Đây cũng treo đi mà này, treo bằng này. Haaix zanc naaiv ninh zorqv ndiuc jienv bun mbuo mangc oc. Bà cứ đạp, đạp thì làm tốt hơn thì cứ đạp thôi nhỉ. Cháu ngày trước cháu thấy họ đạp này, toàn mắc lên này. Mắc lên nhưng mà bà đừng mắc lên nhưng mà. Mắc lên thì đau lưng hơn nhỉ? Không mắc lên không ngồi thế này mới đàn. Cái này thì để nữa, để đàn cho cháu trước. Vâng. Cháu mua cái vợt của bà cả. Của bà. Ai cũng bị mua đầy hết. Nói không mua vợt mấy hôm nó làm thủy điện thì không có cá nữa. Đúng. Tranh thủ ăn đấy. Nhưng bây giờ cũng không có nữa đâu. Cá suối thì nó ngon cả. Thì sao? Để làm cho vào nó treo lên hả bà? Ừ. Làm như này mới treo lên. Naaiv se hnangv ih zanc naaiv, guqc ninh biaav ninh, ninh zieqv wuov hnangv nor oc. Ninh hnangv nor. Guqc nyei biaav ninh zieqv hnangv nor. Đây, treo thế này. Treo thế này mới đan đấy. Zorqv diuh zieqv, zorqv diuh ga'gangc nzuiz jienv hnangv nor, ninh sic zieqv. Bà có cần đeo kính nhỉ? Thế mới giỏi. Mắt bà sáng rồi mà. Ai cũng bảo còn nhìn thấy à? Cái này, bà làm cái này tròn tròn này lâu không? Kiểu làm cái giấy này. Ô, làm 3 ngày đi mới được giấy. 3 ngày thì mới được một cái như này. Không, làm giấy, làm giấy. À, làm 3 ngày giấy. Làm 3 ngày chỉ này, xong mới được, mới đủ đan một cái vợt như này. Cái này thì, ôi, đừng đi chơi. Đi chơi thì một ngày, một năm mà không được một cái. Haaix zanc naaiv guqc ninh se naaiv mbuo suic mbuo zuqc sietv buo hnoi daaih se daaih gauh. Cứ ngồi đây làm thôi, làm mãi cả ngày, cả ngày. Se daaih gauh zieqv norm jauv naaiv nor. Nhưng mà đan một cái này là mấy ngày hả bà? Không biết đâu, không đi chơi mới được. Không đi chơi thì đan mấy ngày? Cứ ngồi thế này cả ngày, cả ngày thì 3 ngày, 4 ngày, 5 ngày, 6 ngày, 7 ngày, 8 ngày đi mới được. 8 ngày mới được một cái này. Ừ. Đấy là cả đan, cả làm chỉ này. Ừ. Haaix zanc naaiv guqc ninh se zuqc maiv njiec hei, daaih maaih 7 hienx hnoi wuov. Không phải dễ làm đâu mà cháu. 7 hienx hnoi wuov aengx liemh sietv, aengx liemh zieqv wuov se daaih zoux duqv norm jauv daaih maaih bun mienh muoz-doic nor, mv zeiz yaac heh nor. Guqc ninh gorngv ga'yietc duqv zien naaiv. Không phải dễ làm đâu mà. Ninh gorngv naaiv, khổ lắm đấy. Ninh guqc dingc zuqc zeiz njang mbaeqv ninh yaac mingh zoux duqv baeqc nyungc gong aqv. Ninh biauv zieqv naaiv bun mbuo mienh muoz, mienh muoz camv mienh baav liemh ganh ninh maaiz nor, ninh zuqc cin baav nyaanh nor. 100 tiền tiêu một ngày hết rồi. Làm cái này à, ôi, có phải dễ làm đâu. Kiểu là mình người già không đi được đâu thì ở nhà thì kiếm được 1000 nào thì 2000 đấy, đúng không? Ừ, thế con cháu thương về giúp lấy thì được mấy đồng dùng thế thôi, không có không làm đâu. Làm cũng không phải dễ làm đâu mà. Ừ, không phải dễ làm. Làm khổ lắm đấy. Bao tải không có nữa. Bao tải để cái cũ thì không làm được. Nó rách thì không làm cũng không tốt. Nó rách thì làm về, bọn cháu sử dụng thì nó cũng không được lâu ấy. Ừ. Lấy cái tốt thôi. Lấy cái bao tải mới mới làm được. Không có cũng không làm. Ừ, thế bà cứ đan cho cháu dùng cái tải này tốt tốt, xong làm xong thì cháu bỏ thêm cho bà 30.000. Có phải bà? Mà thêm nữa hả? Hả? Đấy. Naaiv ninh zoux yie liouh gorx aqv. Ninh goiv hinc mungv saanx nangc. Sem nyei.